Анцәа аԥсуа дишаны адәы дзықәиҵаз дԥишәаларц ауп. Абас иҩуан аԥсуа ҵарауаҩ Омар Бигәаа. Ҳҭоурых уназхьаԥшыр, уи ус шакәу лабҿаба иубарҭахоит. 19-тәи ашәышықәса, дырҩегьых аԥышәара ду аамҭа. Ҳажәлар еиҩшаны, мчыла ихырҵәаны Ҭырқәтәылаҟа иахыган. Атәым дгьыл аҿы инанагаз ҳауаажәлар ирхыргаз арыцҳарақәа ртәы ҿыки-бзыки ирызҳәарым. Аха егьа уадаҩра ирыниазаргьы, аԥсуаа ахеиқәырхара рылдыршеит. Уимоу, зыхьӡ наго аҵеицәа хьӡырҳәагақәа рылиааит. Раԥхьатәи аԥсуа сахьаҭыхҩы Меҳри Ачба лҭоурых ҳалацәажәарц астудиахь дааҳаԥхьеит зыхьӡ наго аҵарауаҩ Маҳинур Папааԥҳа. Бзиала шәаабеит. Бзиа избеит. Маҳинур Папба Сҭампылтәи ауниверситет алитературатә факультет далгахьеит, деиҭагаҩуп. Аԥсуаа ҳҭоурыхи ҳлитературеи ирызкны хыԥхьаӡара рацәала ашәҟәқәеи астатиақәеи лкьыԥхьхьеит. Иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден. Меҳри Ачба иахьагьы ирацәаны амаӡақәа лыцуп, иҭҵаам, ыҟоуп, аха иахьазы иаҳдыруа абри ҳалацәажәарц сҭахуп. Лара лаб, Расим Пашьа, даараӡа зыхьӡ нагаз уаҩын, аҵара ду иман, иара амедицина аинрал ҳәа ишьҭан. Убри ала ҳалагарц сҭахуп. Расим Пашьа иаб иахьшьцәа хаҭәы аҳҭынра иҭазаарын заанаҵ, ҩыџьа-хҩы. Урҭ рымшалагьы иҟалазаап убри, изларҳәо ала, Расим Пашьа иабду быжьҩык роума ԥацәа имазаарын, егьизаарын, ҭаҭарк абри дишьырц аурысцәа дазыркызаап. Уи азыҳәан ианеиликаа, дшәан, ара схәыҷқәа ршьыр аҵкыс ҳәа, рызегьы уахь инеишьҭызаап. Нас уа иаҳбоит Расим Пашьа иеиԥш егьырҭ иашьцәагьы, егьырҭ изаҟацәагьы зынӡа аҳҭынра иазааигәоу ауаа роуп, ауаа нагақәа роуп. Расим Пашьа ани аҳҭынраҿы иаҟаз асулҭан иԥшәма ԥҳәыс зынӡа дылхьчаны дылааӡоит, далрыԥхьоит, нас ари аҳақьымра аганала аҵара бзиа иҵоит, раԥсуарагьы ирхашҭӡом. Игәасҭеит сара, Расим Пашьа ихәыҷқәа, ҩ-ԥҳәыск иман, избанзар, актәи иԥҳәыс даныԥсы, ҽазнык дыҩнрахеит. Ари Меҳри Ҳаным егьырҭ лашьцәа, уи иахьагьы рхәыҷқәа ауп, урҭ Ачба ҳәагьы ажәла хьыӡгьы иргеит. Урҭгьы еицырдыруа ауаа роуп, аӡәы дбоксеруп, адунеи ани ахьтәы напҭарԥа згаз аӡә иоуп. Аха Меҳри иааџьоушьаша Ҭырқәтәыла абри аҟазара аганала, ишԥарҳәо, аҟазара санат тарих ҳәа ҳҳәоит ҳара, аҭоурых зҩуа аҟазацәа иаауми, аҵарауаа ауми, убарҭ гәҭыхас ирымаз убри акәзаарын, раԥхьаӡатәи асахьаҭыхҩы ԥҳәыс лбиографиа аҩра даараӡа ирҭахызаарын. Лҭоурых иазҿлымҳан. Иазҿлымҳан, аха рыцҳарас иааз лара изкны хә-даҟьак иаан, уигьы Ҭаҳа Ҭорос ҳәа аӡәы, Ҭырқәтәылатәи аҳәса асахьаҭыхҩцәа, аҳәса ахаҭыхҩцәа шәҟәык иҩит уа, хәба раҟара даҟьа ауп, адыррагьы ирацәаӡамызт, аха лсахьақәа даара ибзиоуп. Нас еилаҳкааит Расим Ԥашьа, абри Истамбул, Ҳаидар Ԥашьа ҳәа аҭыԥ ауми, убри аанда ҵәаҟьа идуӡӡаны арра рбольница ауп. Убригьы еиҿызкааз иара иакәын. Иара Кадикьои дтәан. Кадикьои иҩнгьы сыԥшааит уа, иахьааз аҭыԥ егьи сыԥшааит уа, дынхозаарын, Расим Ԥашьа икәасқьа ҳәа ахьӡгьы рдыруазаарын, иара ашәҟәқәагьы иҩит, ари, амедицина аганахьала. Амедицина аганала. Уи анаҩсгьы ирҳәон абри ҳаиҳабацәа, даара аԥсуарагьы бзиа ибозаарын. Ус уи икәасқьа аанда даҽа ҩны хәыҷык аазаарын, уа аԥсуаа ицаны иаауазаарын, ашә изааргозаарын, егьин ақыҭа аантә. Ус еибацхраауан. Ас иԥшәмагьы аҳҭынра еиуаз аӡә лакәын. Уигьы даԥсуан, лыхьӡгьы уажәы исгәалашәаӡом, аха ас ҩыџьа ҭыԥҳацәеи ҷкәынаки иман, раԥхьаӡа иԥҳәыс иаан. Уи илыхьӡын Ениса ҳәа. Уигьы лыԥҳа даара еицырдыруа дсахьаҭыхыҩхеит. Уи лыӡбахәгьы зны иаҳҳәап, даараӡа дышҿаз дыԥсгәышьеит, аха ари Миҳри лоуп уигьы дызаазаз. Убас аҭаацәа дара абаҩхатәра рыман. Ауаҩы азанааҭ аналихуа, зегь раԥхьаӡа иргыланы, аҭаацәагьы хымԥада, абри дара рызнеишьа, рызныҟәашьа, убри ауаҩы изанааҭгьы анҳәаақәнаҵо ыҟоуп. Иара Миҳри лаб уи аганахьала иара аҵарадырра иман, Европатәи аҵарадырра иман, хара иԥшуаз иакәын. Лара дшыхәыҷыз асахьаҭыхра гәыбылрас ишьҭылхит, асахьақәа ҭылхуан, аха дарбанзаалак ауаҩы акы уск даналаго дымҩақәызҵо аӡә димазароуп. Иашоуп. Убасҟантәи аамҭа азыҳәан асулҭан иаҳҭынраҿы дыҟан аиталиан сахьаҭыхыҩ Фаусто Зонаро. Убри иара илаԥш дыҵашәеит абри Миҳри. Анаҩс аҵара лырҵарагьы имаҷымкәа џьабаа дибалеит, убри ҳазааҭгыларц сҭахын. Ари ишаалаз убасоуп, ари Зонаро аҳҭынра, усҟан нас аҳҭынраҿгьы сахьаҭыхыҩцәа ааргон, иҭыргаат, егьиаат, иддырҵаат ҳәа. Ари Зонаро Ҭырқәтәыла данааи, иԥшәма ԥҳәысгьы афотоқәа ҭылхуан, урҭгьы збеит сара афотоқәагьы. Абри ориенталистцәа ҳәа еицырдыруаз. Ари Миҳри лаб иашьа ҳәа иҳаԥхьаӡап, аҽыԥҳа Фатма Ԥесент ҳәа даан, убри Фатма Ԥесент Абдулҳамид иԥшәма лакәын. Иԥшәма ԥҳәыс лакәын. Уи лаанда дхәыҷымзыз дцон. Ларгьы убри Фатма Ԥесентгьы асахьа ҭыхра дазҟазан, еиццон убра. Уа еибадырит Зонарои дареи. Насгьы ари Зонаро ихьӡ даара иҭыҵхьан, Истамбул деицырдыруан азы, иара лабгьы иҭаххеит убри ацхыраара лиҭаҭо. Иара астудио иман уа, Истамбул. Истудиогьы афотоқәа збеит сара, зынӡа ориентальны иҟаҵоуп, егьиуп исахьақәа уа. Нас Расим Ԥашьагьы абри аҳҭынра зынӡа дазааигәаны дтәан, иаргьы акәасқьа иман. Ари Йылдыз Сараи ахьырҳәо аҳҭынра, Бешикташ, Истамбул, сыздырам, иугәалашәома хәыҷык, уа дара иаҳҳәап, абра аҳҭынра акәзар, иара икәасқьагьы зынӡа абра иазааигәан, еигәылацәан. Ус ицалон, иаалон, абаҳча еимырдон. Анахьгьы убас ирацәан аҽыԥҳацәа уа аҳҭынра иҭаз, аԥсуаа рзы аҳҭынра абас агәыла еиԥш даҟан. Гәылара инеиуашәа. Инеиуан, егьнеиуан, ари Омар иԥҳәысгьы исалҳәеит сара, ари Омар иԥҳәыс лаб иахьшьа ҵәаҟьа аҳҭынра дҭазаарын. Лара иара бзиа ибозаарын абри Кәтыч аԥақәа, иқәа, аԥсшәагьы идыруазаарын хәыҷык асулҭан. Изыргозаарын. Аԥсуаа рычысқәа даҿыԥсаауазаарын. Нас аҳҭнаҿы ԥсышәала изцәажәозгьы еилаҳкааит. Ари асулҭан Абдулҳамиҭ иоума? Аиеи, Абдулҳамиҭ иакәын, Абдулҳамиҭ иԥҳәыс. Нас Абдулҳамиҭ ларагьы еиқәшәеит данхәыҷыз, абаирамқәа ҟамлози зынаҳәарқәа анаҟаз, усҟан ицаны, инапы ианакәӡа абас қьесак азнагьы ахьгьы лиҭазаап данхәыҷыз, ибжьы дықәыртәаны егьины, лара ҳаҭынра даара дазааигәан, аха егьирахьгьы аурыԥаа акультур раҳа дазааигәан. Ибзианы даԥхьон, илдыруан, нас аполитика, алитература аганалагьы дууан. Иубоит Зонар иҟаиҵаз анырра. Зонар исахьақәеи Мехри раԥхьатәи лсахьақәеи еиҿҳарԥшыр, уаҟа иубоит абри аориентализм ахь иаҳа Мехри лхы шлархаз. Идыруп, нас, ауаҩы, еиҳараӡакгьы аҟазара иаҿу ауаҩы, идунеихәаԥшышьа ирҭбаарц азыҳәан иҟалап егьырҭ аҳәынҭқаррақәа данырҭаалак, уигьы анырра ҟанаҵозар. Зынӡа. Иаҳдыруеит Мехри маӡала Рим дышцаз, аԥхьа Италиа днеит, уаҟагьы лыԥсҭазаараҿы илыхәоз ахҭысқәа ҟалеит, уа иахьынӡаздыруа лыуак лҿы даангылон. Убри ҳалацәажәарц сҭахын. Иашоуп. Уи сара Мехри илызкны ианҭысҵаауаз убри гәасҭеит, ари Ача ҭаацәалагьы аурԥа еимдарагьы ицозаарын. Ани Ачԥҳа Леилагьы ишылҩыз еиԥш, еимдара ицозаарын, аҽы иақәтәозаарын, абызшәақәа егьырҭ, афранцыз бызшәоума, англыз бызшәоума, абызшәақәа рҵозаарын. Ажәакала, абри аристократцәа ишынхоз еиԥш нхон. Изаазоз усҟан ашкол ыҟаӡамызт, аха аҩны арҵаҩцәа ирыԥхьон. Убас иахьырыгӡон. Амузыка аганала оума, апианино рҳәароума, рызегь рыла иааџьоушьартә ара усҟан абраантә ицаз, ҳҭынра иазааигәаны инхоз аԥсуаа раҳ-раамсҭацәа абас рхәыҷқәагьы абас ираазон. Мехри уи аганала, аиашазы, дааӡаны даҟан. Абызшәа лымдырыр, џьарамзар-џьара дызцаӡомызт. Италиан бызшәа лдыруан, иахьылдыруаз амшала, дара Италиа, Рома инхоз, ари посол шәҳәома шәара, ацҳаражәаҩы, Ҭырқәтәылатәи, убригьы иаргьы дармениазаарын, аха еизааигәазаарын, убарҭ илыцхраан, дцеит уа, даԥхьеит. Уа дахьынхаз аҩны, ашәҟәы зыбжьаз ауаагьы шьшьыҳәа иҳаԥшааит урҭ, аиашазы, уа данца, ари италианцәа, лара даара ҷыдарас илымаз, игәасҭаз убри акәын, зынӡа ахьӡ-аԥша змоу дызусҭзаалакгьы, аполитика аганалоума, иалыздраа ашәҟәыҩҩра аганалоума, урҭ ҷыдала иԥшааны, деибадырны рпатреҭқәагьы ҟалҵон. Убри ҵасыс илыман. Ҭырқәтәыла шаҟа патреҭ иаҟазар, зегьы иеицырдыруа ауаа роуп. Нас ари Италиа данца, ижәдыруеит, илҭахеит апап ипатреҭ аҟаҵара. Убри азыҳәан лхы иалырхәеит абри иеицырдыруаз апоет, усҟан Италиа Уи ихьӡузеи? Данунцио. Данунцио, Данунцио иаҩызцәахеит, нас даҽа фильм артистк даан сгәахәуеит, ма дсахьаҭыхҩын еицырдыруаз аӡәы, убас ауаа нагақәа дрыцын лара. Мехри уа ибзианы аҵара лҵеит. Иара Нуцио исахьа анҭылх, нас Римтәи папагьы исахьа ҭылхит, уи нас усҟантәи аамҭа азыҳәан Римтәи папа Бенедикт 15-тәи ус дыртәаны аӡәы исахьа ҭихуа ус аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, аха лара убри лыллыршеит. Лыллыршеит, аиашазы даараӡа дыԥҳәыс ҟәышын, нас абри игәасҭаз убриоуп, лара лҩымҭақәа рҿгьы иаҳбоит уи, нас New York Times иҭыҵыз лара илызку ажәабжьқәа рҿгьы иаҳбоит. Избанзар, аосманлаа рзыҳәан зынӡакгьы аристократ рҳәаӡом аҭырқәцәа. Уи абри аурупаа иныҟәырго абри аҳаамсҭара иазку атерминқәа лара иныҟәылгон лхазы, лыжәла лдыруеит азыҳәан. Мамзар лара аҳҭынра дазыҟаӡам уи зынӡа, аҳ дизаам, асулҭан дизаам, иԥҳа лакәым, иҭаца лакәым, Расим Ԥашьа иԥҳа лоуп, усуми? Расим Ԥашьа дысусҭа даҳчбоуп, аха зехьынџьара noble woman ҳәа данын. Noble woman иаанаго жәдыруеит, аристократ инглыз бызшәала. Ус данын. Аха лара убас лҳәон, абри игәасҭоит усҟан арахь ишаауа сыздырам, аха уа ача даараӡа ани Мери Ҳачбагьы абри иааҟарҵо зынӡа ибзианы иҟарҵарц рҭахын, иахьхәӡомызт, раҳа еиӷьу ҟарҵон, ихәыцуан, идунан. Уи раԥхьаӡатәи ҳаҳцәа ршьа иалазар акәхап. Иалан, иалан уи, избоит сара, рҷыдарақәа зынӡа иаҟан. Рызегьы ирныԥшуеит, аиашазы. Аԥшӡарагьы ирныԥшуеит, аха амчыууарагьы ирныԥшуеит уи. Даараӡа игәасҭеит. Иаҳдыруеит, Италиантәи лара Париж дцоит, избанзар усҟантәи аамҭа азыҳәан Париж амода иагәеисырҭоуп, ацивилизациа еиҳа иҽеины иҟоуп ҳәа егьырыԥхьаӡон, уаҟагьы лара дыҩнархоит. Убри шыҟалаз? Париж амода еиԥш асахьаҭыхыҩцәагьы даараӡа бзиа ирбон, ларгьы цас ҳәа дцаны асахьаҭыхыҩцәа иахьынхоз, иахьтәоз аҭыԥ аҿы аҩны алылхит. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Уа дынхо далагеит, уа аҵарагьы лҵон, анаҩсан, ари Рома даныҟазгьы, исҳәап, аҵарагьы лҵон, аха анаҩс абри ауахәамақәа егьиқәа рҭыӡуарқәа рҿы иаҟаз асахьақәа убарҭгьы ҟалҵон, аԥарагьы лырҳәон, ари реставрациа ҟалҵон. Парис даннеи, уаагьы лара ари аиҳабырақәа дырзааигәахон, усҟан, ишԥарҳәо, лара дцан, Ҭырқәтәылантә иааиз аҿар дырхылаԥшуан, дреиҳабын азыҳәан дырхылаԥшуан. Лара лыҩнаҿгьы аҭыԥгьы аҟан, қьырала луадак ирылҭарц лҭаххеит. Усҟан дааит абри аҷкәын, ижәдыруа аҭырқәа ҷкәын уа даԥхьон, уигьы ԥашьа, иаб дԥашьан, еицырдыруа аԥашьақәа дреиуан. Аха ари аҷкәын уа данааи, нас дылгәаԥхеит, игәаԥхеибашьеит, иҩны ирхарц рҭаххеит. Ари лыԥшәма Мушфик иоуп шәызҿу. Мушфик иоуп. Нас ус даара ларгьы иџьасшьеит уи, исалҳәеит изҳәоз, лара Аҟәырҟан лдыруазаарын, умбо, аламазкрагьы лдыруазаарын. Аха уи шьҭа егьырҭ реиԥш зынӡа фанатикны акәымкәа. Дагәыланахалан дыҟамызт. Аиеи, ус дыҟамызт. Ас дырбарц ҳәа, ани лабхәа лашьа днаишьҭзаап Париз. Ари ҭацас иааҳгаша шәцаны шәлыхәаԥшы, дызусҭоу, дыбо, егьи ҳәа. Даннеи, убас ԥсуа ҵасла дылԥылазаап, егьизаап, нас амсылманра аганалагьы иаҭахыз егьи анаҟалҵа, оҳ, сара сылҿыԥсааит ари аҭыԥҳа, уара думгозар уԥа иахь, са сыԥа иахь дызгоит ҳәа ус деигәырӷьаны дыхынҳәызаап. Лара лыԥшәма рҭаацәа, ланхәыԥҳа лыԥҳак дызбеит, уигьы 80 шықәса дреиҳан, лара данхәыҷыз илбаз Мехри лыӡбахә салҳәеит. Даара дыԥҳәыс бзиан, лҳәеит. Лыԥшӡара анаҩс, лҳәеит, алеишәа лылан, лҳәеит. Зегьы ҳақәшәа ҟалҵон, лҳәеит. Зегьы бзиа иаҳбо дақәныҟәон, лҳәеит. Нас лыԥшӡара уи зынӡа илхашҭӡом зны, аҳҭынра ушьҭа лыӡбахә убас идухо иалагазаап. Ари Абдулҳамид ихаан акәын лара, Абдулмеџьид ҳәа иаҟаз убри асулҭангьы асахьаҭыхра бзиа ибон. Даара асахьа бзиақәа ҭихит, нас апианиногьы идырҳәон уа аҳҭынраҿы, Бетовен дазыӡырҩуан, шәазхәыц, убас асулҭанцәа ыҟан. Абри Абдулмеџьид асахьаҭыхҩы иахь данцоз аҽны абри ланхәыԥҳа лыԥҳа дхәыҷын, дылгәалашәоит. Ас сҿы раҳаны сыԥшуан, лҳәеит. Абас усҟан иудыруеит, ари еиқәаҵәаны ачаршьаф зырҳәо ршәырҵон. Ауруԥаа реиԥш рҽеиларҳәаӡомызт. Аха лара лчаршьафгьы убас иԥшӡаны илцәылҵуазаарын, еилагозаап ауаа. Абри даныҟан данцоз, Мехри диасуеит рҳәозаарын. Убри ара Убри алагьы дырдыруан. Дырдыруан, убас дыԥшӡаны аҽны, лҳәеит, дцан, лҳәеит, ани Олд Базар ахьырҳәо Капалы чаршьа ҳәа, уа дцаны абри ацкы злырхуаз иаалхәозаап. Аба. Аба аалхәозаап. Убри иаахәаны, иаалыкәыршо, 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 еиқәаҵәаны, убас ҵкык ҟалҵеит, зынӡа имӡахкәа. Аха лыхгьы абас абыржәы санлыхәаԥшлак, лыхгьы уамашәа ак алҭан егьин, ас сҿы раҳан убас дԥшӡахеит, лҳәеит. Уамашәа даалеит, лҳәеит. Чаршьаф лцәылымҵаӡеит, аха еиқәаз уи иеиԥшыз акы уамашәа иҟаҵаны, абри модак ҟаҵаны, нас ани аҽқәа, ари аҽыуардынқәа ауми еиԥшӡоу, уи акы дақәтәан, тык, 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 дцеит, рҳәеит. Уа, нас убас ирацәаны апортретқәа ҟалҵеит, рҳәеит, уаагьы, аха иаанхаз ҳаздырӡом уахьы. Иаҳдыруеит, Париж дшыҟаз, уахь днеиуеит Ҭырқәтәыла аекономика министр Џьавид Беи ҳәа изышьҭаз. Еибадыруеит лыӡбахә аниаҳалак, иара иҭаххоит Ҭырқәтәылаҟа дхынҳәны, уаҟа асахьаҭыхра дырҵара далагарц азыҳәан. Иагьеицәажәеит, ус иагьыҟалоит. Убри маҷк ҳалацәажәарц сҭахуп. Парис данааз, ари ҳара Ҭырқәтәыла, ишԥарҳәо, рпосолра шәҳәома уи? Рыцҳаражәаҩы. Рыцҳаражәаҩы. Уа аизарақәа ҟалозаарын, усҟан шьҭа ианеибадыры, ларгьы нас, лыԥшәмагьы шьҭа ишкол далган, ларгьы лусқәа дырылгахьан, уи ргәы иахәеит, уахь ихынҳәит Ҭырқәтәылаҟа. Ианыхынҳәы, иашаҵәҟьаны, данааи, ашкол хылтит лара. Ашкол ахҭра ҟалеит асулҭан ихаан, иахьынӡаздыруаз, 1913 шықәса азыҳәан. Усҟантәи аамҭа азыҳәан аҭырқәцәа уи рдунеи зынӡа иацәыхаран, рдунеи хәаԥшышьа иацәыхаран, аха абри зыхҟьеи, лара лаҳаҭыр ахьыҳаракыз аума, уи шԥаанаго? Лара илҭахын аҳәса илахҿыхзар. Избанзар, Османлы ихаан аҳәса зынӡа агәырбжьарахь идәылҵыргьы ҟалаӡомызт, иаԥхьаргьы ҟалаӡомызт, аха лара илҭахын аԥҳәыс ус даны ашьҭахь лхы ҭарҳәҳәы дтәар лҭахӡамызт. Даԥхьар Европаа реиԥш, маҷк зынӡа ус иҟалар лҭахын. Нас ус иахәаԥшуаз ауаагьы ыҟан, аиашазы, аԥашьақәа ыҟан ус иҟазгьы, урҭ рыԥҳацәа егьи ашьшьы-ашьшьыҳәа ирҵо иалагеит. Ус иахьылыгӡаз даараӡа ирацәаны асахьаҭыхыҩцәа ҟалеит лара лҵаҩцәа реиуа, уажәы ахьӡ-аԥша змоу ирацәаны асахьаҭыхыҩцәа ауп. Абас ахьӡ. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы акраҵанакуеит, егьа ҟазара даҿызаргьы, аҩызцәа анирҳалак, аҩызцәа иҟалоит рдунеихәаԥшышьақәа меиқәшәакәа аҩызцәа, нас аиҩызара рыбжьалаӡом. Убасҟантәи аамҭа азыҳәан иаҳдыруеит, Ҭырқәтәыла иаӡәымкәа, иҩыџьамкәа аҩызцәа лырҳаит, урҭгьы зыхьӡ нагаз апоетцәа ыҟоуп, амузыкантцәа ыҟоуп, асахьаҭыхыҩцәа ыҟоуп, убырҭ ҳрылацәажәарц ҳҭахуп, насгьы далаҳкаарц иаҳа лара илзааигәахаз. Ари Ҭеифик Фикрет ҳәа еицырдыруа апоет даҟоуп. Ҭеифик Фикрет Аҭаҭырқә имҩахызтыз иоуп. Убри амца ицразҵаз иоуп. Убас иажәеинраалақәа ибзиан, нас аҟазарагьы ажәеинраалеи асахьаҭыхреи еиҿыхараӡамшәа сгәы иаанагоит, сыздырам. Ҟазароуп уигьы. Ҟазароуп зегьы. Уа лара ажәеинраалақәа, Ҭеифик Фикрет иажәеинраалақәа даара ибзиан даԥхьозаарын. Ҭеифик Фикрет Аашиан ҳәа иара иҩны акәасқьа даара иԥшӡоуп, абри Босфор ахааны, Боазичи университет ҳәа ҭыԥ ауп, убри иазааигәоуп. Уа иаргьы асахьаҭыхра бзиа ибон, интересс иаман. Ринтересқәа еиқәшәын, еиқәшәеит азыҳәан еибабалон. Иара дыҩнран, иԥшәма ԥҳәыс даан, даарагьы бзиа ибоз ԥҳәыс лакәын. Аха ауаа нас, урҭ абарҭ еидтәаланы абас асахьа ҭырхуа, ажәеинраала иаԥхьо избоз, уигьы даҽакала иҟами, инымхылҿиаауа. Иааҟарҵеит, егьит, аха уи азгьы нас игәарҭеит ауаа ус ишыҟамыз. Иара даныԥсы раԥхьаӡа ани маск, уи даара пату ақәзаап, са исыздырӡомызт, раԥхьа Ҭырқәтәыла амаск ҭызгазгьы лара лоуп. Иара иҩны имузеиуп уажәы, избеит уи амаск уа иқәгылоуп. Нас уаагьы иаҟалҵаз даара апатреҭ ԥшӡақәа, иара ипатреҭқәагьы ҩба-хԥа ҟалҵеит, иԥшәма ԥҳәыс лпатреҭ ҟалҵеит, урҭ зегьы уи амузеи аҿы иҟоуп иҟалҵақәаз. Идыруп Меҳри Ачба иаӡәымкәа, иҩыџьамкәа адунеиаҿ зыхьӡ наго дҵарауаҩума, дполитикума, адин усзуҩума иҭылххьан. Убарҭ дыруаӡәкуп Мусҭафа Кемаль Ататиурк Ҭырқәтәыла Республика анышьақәгыла, иара исахьа ҭыхны ҳамҭас илҭоит. Убри иазкны маҷк ҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахын. Уи даара иус духеит аиашазы, избанзар, ари аганала асулҭан дизыҟоуп лара. Лаб иахьшьа хаҭа асулҭан Абдулҳамид иԥшәма лоуп. Егьырҭ аԥашьақәа реиҳараҩык уа иара ицхрааҩцәоуп, аха лара абри аперспектив, ахәаԥшра лыман азыҳәан, лара аурԥаа рҭагылазаашьа, амодерн аԥсҭазаара илҭахын азы Аҭаҭырқә дидкылеит. Уи азыҳәан Аҭаҭырқә ипатреҭ ҟаҵаны ҳамҭас иналышьҭит. Лара илга ҳәагьы сгәы иаанагоит, даара игәы иахәеит иаргьы. Нас абри Иугославиатәи аӡәы аҳ ҳамҭас ииҭеит, даара игәаԥхеит ҳәа. Уи Ҭырқәтәыла лара убри ианыҟалҵаз, макьана аҭырқәа ахаҵа, аҭырқәцәа ахацәагьы ус апатреҭ ҟазҵоз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аӡәы заҵәык иҟаиҵеит раԥхьаӡа ипатреҭ, Аҭаҭырқә, убригьы данамецныс сгәахәуеит, уи ишьҭахь лара лоуп иҟазҵаз. Излаҳдыруа ала, аҵыхәтәантәи лыԥсҭазаара ашықәсқәа Меҳри Ачба Америка илхылгеит, уаҟа иаӡәымкәа, иҩыџьамкәа аҵарауаа, аполитикцәа драбадырит, насгьы зыхьӡ наго ашәҟәыҩҩума, асахьаҭыхҩума рхәыҷқәа азыҟалҵон, асахьаҭыхшьа длырҵон. Иара убасгьы лхатәы цәыргақәҵақәа иакымкәа-ҩбамкәа имҩаԥылгеит, убри ҳалацәажәарц сҭахын. Мехри лыԥшәмеи лареи зынӡа ианеилаҵ ашьҭахь, Рома ԥыҭк дҵеит, уа 2 шықәса раҟара дынхеит, нас Америка зынӡа дхынҳәит, дааит, ижәдыруеит. Аиашазы, раԥхьаӡа хәыҷык ауадаҩрақәа лоуит, аха нас зынӡа лыхьӡ-лыԥшы зегьы ираҳартә ҟалеит, избанзар Рузвельт ипатреҭ ҟалҵеит, даараӡа ибзианы иҟалҵеит. Нас Едисон ипатреҭ ҟалҵеит, иаҳдырқәо арҭ роуп. Уа Нью-Иорк ацәыргақәҵақәа ҟалҵеит, иахьа еицырдыруаз аҭыԥ аҿы. Уа ианылеит, аригьы, арҭ адыррақәагьы сара ашәҟәы ансыжь ашьҭахьоуп ианеилыскаа. Нью-Иорк Таймс аҿы иануп уа, насгьы даара иеицырдыруа, ихьӡ уажәы исгәалашәаӡом, Америкатәи апоет, 80 шықәса ихыҵра иазкны ипатреҭ ауразоура ҟалҵеит, убра ирҩуеит 2000-ҩык анобель мянцәа, уманцәа дрылан Мехри Ҳаным, абри Ҭырқәтәылатәи, убригьы дышаамысҭаз егьи иҳәаны, апатреҭ шыҟалҵаз ҳамҭаны аӡбахә рҳәоит уа. Мехри уа даныҟаз лыԥсҭазаара иааиҵыхны иҳаздырӡом, аиашазы. Ҩба-хԥа дырра нас-нас иҳауеит, лнышәынҭрагьы ахьыҟоугьы ҳаздырӡом. Аха уажәы иаҟалаз убриоуп бзиарас, лара илызкны Америка инхо ҭырқәа ԥҳәыск диссертациа ҟалҵоит. Лареи сареи ҳаибадырит, иааџьоушьаша, лҳәеит, зынӡа ишәзымдыруа 300 даҟьа раҟара исыԥшааит, лҳәеит, афотоқәа, Америкатәи лыԥсҭазаара зынӡа исыԥшааит, лҳәеит. Уажәы асиурпризқәа ҳарзыԥшуп, лышәҟәы ааигәа далгоит, усҟан ҳаргьы еиҭаҳгап, иаҳҵап. Уажәы даҽа маӡак рзааҳартырц сҭахуп ҳтелехәаԥшцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ҩыџьа адыррақәа ҟалеит. Лыԥҳа, Мехри Ачба лыԥҳа длыман, Ԥақәашь даахьан ҳәа. Абыргцәа ирҳәо егьиуа иаанхеит, иара убасгьы асахьақәагь лыман дааит ҳәа. Убри ҳалацәажәарц сҭахын. Убри афольклор сшахәаԥшуаз избеит џьара абас ҳәа. Убра иҳәоит, Ԥақәашь раԥхьаӡа ача ахьынхо даҽа ҭыԥк аӡбахә аҳәоит, уа лыӷба лыманы дааизаап, нас Ԥақәашь дцазаап, уа даннеи лыԥҳа даазаап, лыԥҳа аԥсуак длиҭарц лҭаххазаап, егьи, нас лыԥҳа дыԥсызаап, убас ажәақәак ауп, аха сара маӡак шәасҳәап уажәы ашәҟәаҿы изымҩыз, уи сара исаҳаит. Ари лхаҵа аҩынтә иԥҳәыс лаҟантә илауз ԥҳак длыман, лара дысзасит, лара ацхыраара сылҭарц шылҭахыз салҳәеит, ларгьы 80 шықәса дырзааигәан, ус лҳәеит, сан, лҳәеит, Мехри лыӡбахә убраҟара ирацәаны илаҳауан абри аҩны саб иаантә, лфотоқәагьы ҳаман, лысалам шәҟәқәагьы ҳаман, саб даара бзиа дибон, лыӡбахәгьы аҩны зынӡа инҵәаӡомызт, аха лара даныԥсы сан уи илызкыз рызегьы ԥыжәжәаны икалыжьит, лҳәеит. Усҟан акызаҵәык салҳәеит сара, саб даара бзиа дылбон, пату иқәҵангьы дцәажәон, аха акызаҵәык лҳәеит, Гәыриа игәы иалсит, лҳәеит. Лыԥҳа, лҳәеит. Уи анылҳәо саргьы иџьасшьеит, лыԥҳа дахьлыдымкылаз, лҳәеит, лыԥҳак длымазаарын. Уи иаԥхьа дыҩнрахазар сыздырам. Уи лыԥҳа хәыҷык иҽеинимҩыз амлоу, ишԥарҳәо, дчмазаҩыз аӡәы лакәзаарын, дызбоз длыман дааизаап, усҟан лхаҵа раԥхьаӡа дылбеит. Убри амшала убас хәыҷык иакәымкәа дцәажәеит, саргьы уажәы уи иаласымҵаӡеит, аиашаз ашәҟәы иаласымҵаӡеит, аха уажәы ицацыԥхьаӡа амаӡақәа иаатуа иалагеит, избанзар, Америка ари инхоз ԥҳәыск уажәы лара илызкын адиссертациа ҟалҵоит, 300 даҟьа ҟалоит лҳәеит, зынӡа иҿыцу, иаҳзымдыруа зегьы лыԥшааит, уаагьы дышныҩрахаз ҳалҳәеит. Иаҳбоит уажәы дҿыцқәа. Аха уа даҽаџьара саԥхьеит ари Ԥақәашь иазку џьара, уи раԥхьаӡатәи лхаҵа Гректәыла деиуазшәа, даара амаӡара ду имазшәа, лара аӷбала, лхатәы ӷбала дааизшәагьы, урҭгьы ҭаҵоуп, иҭҵаатәуп, избанзар, иаамлашагьы егьыҟам. Быҭәба Мысҭафагьы иҳәоит, Грекгьы, Иунантәылагьы уаагьы ацәыргақәҵа ҟалҵеит ҳәа. Ус акәзар, макьана иага цәырҵуеит сыздырӡом. Еилкаауп, нас, дырраҭаракала Мехри Ачба лҭоурых алацәажәара даараӡа иуадаҩуп, аха лабҿаба иубарҭоуп лхьышьҭа шаанлыжьыз. Иахьагьы иакымкәа-ҩбамкәа амаӡақәа лара илыдҳәалоу аартра шәаҿуп, убри аҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҳаицәажәара азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Саргьы иҭабуп сҳәоит. Ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, иахьа дсасны даҳҭан зыхьӡ нагоу аҵарауаҩ Маҳинур Папаа-ԥҳа. Иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, абзиараз.